Guys, kali ini kita akan membuat slime. Bahan-bahannya lem, ini lem cair. Aku pakai merek Joyka. Lulur Ayudia. Alatnya ya, dan sendok, ini sendok atau pengocoknya. Pengaduk. Ayo kita mulai. Masukkan lemnya, terserah kalian. Nih, kita pakai sendok setengah. Lalu Tunggu. Oke, lalu kita tuangin lulur Ayudia, lulur pengantin. aku tuangin ya. Sedikit demi sedikit ya. Aku pakai. Tunggu dulu sebentar sih. Nih segini nah. Kita pakai sedikit. Tuh. Dah segitu-gitu dulu. Oke. Kalian kalau pakai kebanyakan takut. Tapi aku nggak jamin kalau pakai lulur lain kayak lulur Bali itu kayaknya itu harus pakai slime activator deh. Aduk ya guys sampai menggumpal, dan kalau kurang itu Kalian bisa tambahkan pakai lagi. Nih aku belinya di toko kosmetik. Ini harganya sekitar 15.000 ya. Ini sekitar 15.000, tapi aku nggak tahu kalau di daerah kalian mungkin bisa 16.000. Apa seterusnya naik apa lebih kurang gitu ya? Aku ini udah agak menggumpal nih guys. Aku akan menambahkan Agak sedikit menggumpal nih, agak menggumpal. Jadi aku akan terus mengaduk agar ini semua menggumpal. lagi ya guys. Ini lalu tambahkan lulur Ayudia, lulur pengantin. Ayudia lulur pengantin, maksud aku. Oke, sampai lem Ini aku cairnya jadi pakai kayak tempat cup karena biar dia tempatnya di sini aja. Jadi aku kalau bikin pakai tempat lain. Ini sih sekalian kalau udah jadi taruhnya di tempat cup. sampai dia membersihkan tempat ya. Oke Lalu guys, kita membersihkan nih tempatnya. ini sudah agak membersihkan tempat. Ini aku juga. Tapi ini kayak masih agak lengket-lengket gitu. Tuh. Tapi kalau kalian masih mau tambahin pewarna boleh. Tapi kita nggak pakai pewarna, bukannya Pengen kita putih. bukannya kita nggak punya pewarna, tapi kita nggak mau pakai pewarna dan kita pengen warna putih. Karena aku jarang pakai warna putih. Karena Malah kita hampir sukanya nggak pernah. Warna itu ya seringnya pakai pewarna mulu. Ini aku lagi membersihkan tempat ya guys. Nih. Oke, sampai cupnya bersih dari lem. Oke, ini sudah membersihkan tempat. Tempatnya sudah bersih. Tempatnya sudah bersih guys. Ya guys. Ini masih lengket tuh. Nggak apa-apa. Ini aku masih lengket di tempatnya, tapi ini jadi. Ini jadi ya nih guys. Oh. Aduh, Dan gak lengket di tangan. nggak lengket. Tapi kenapa kalau kalian tambahin lulur Ayudianya, ntar ini jadi nggak lengket? Soalnya lulur Ayudianya mengandung minyak apa itu? Minyak zaitun ya, guys. Kalau kalian baca, ini lulur Ayudianya mengandung minyak zaitun. Nih. Nah, kalian kalau mau pakai gom atau boraks itu insto dan activator itu bisa, tapi nggak perlu pakai lulur Ayudia juga. Ini juga pakai minyak zaitun ya. Ini juga Nih, 300. Ini 300 gram. Nih 300 gram ya. 300 gram ini mengandung minyak zaitun. Kalian bisa baca minyak zaitun ya guys. Nih minyak zaitun. Sekarang kita mainkan deh. Mainkan. Dadah, sampai Sampai ketemu lagi di video-video kita. Dah.